Tsali khu 284, 284. Tsali 292, 292. Melou pete se Jihova pelelie. Tsiu n thuo n mhasi peleta hie, n cha pete nu puo sanyülie, sitse puo n chako chü kemezhüshütuo. N mhi ki n thuo n se mhasita hie, Jihova preilie mu kesuo therielie. Jisu Khrista za nu kenei se di puo rüsuo keler pete kelushüyawe. Tsiedo Niepuu die se di kezashüketuo, kepethapfü Sorhovinuo Mepfo, Associate Pastor. Tsie uko keze di tsali puo chüpie Kepenuopfü tselienyü. Tsali krüta chüshüketuonie, Neilhoumenuo Kesiezie mu Neituoselie Nhiziecü, unie bu sier ketse nu uko tashütuo. Tsali khu 159. Tsali khu 159. U ler shütatuo ba. Tsie zapu die bu kechie so di sier puotei se lalietuo. Enoli Lhouvishienuo Chielie, puo bu Ketholeshü Kesau nu phrü, keweu nu phrüshü, Eno Thezapfütuo Khezhie, puo bu Kesau nu phrüshü, kechakechü, Eno Kekhouluthie Dzüvichü deacon, Miali pfhe puo, Eno Neisedelie Sachü, hako bu sier di zapu tei selietuo. Isaia thuthe 9 khuso 1 nunu 7. Isaia thuthe 9 khuso 1 nunu 7. Puo tsügei tsayieu. Vitho, Kedinuou Kepenuo mu puo kedi. Derei mehoumezhie kebako gei we, thedzü kezei balie lho. Thiedzü puoe Zebulun mu Naftali kijü pie kezha sewa, derei puoe kenuotsa, dzükezha cha Jordan khie lutsa, seyieko nu Galil ha bie ketherhushütuo. Kezei nu ketuo themiakoe kezie kezha puo nguwate. Kijü zi buikecü puo nu ketuoko gei kezieu zieshüte. Noe seyieu chü pekroshü, noe sü kenei bie pekrashü. Uko lieyie ki u neiyakecü mhie, n mhodzü nu uko neizhie, mia vakelieko keza di u nei kebatuoi. Uko pie vocieu mu uko buka gei siu, uko kepese sirou, noe bie chawaketa la Midian zhanhie tuoi di. Terhümia vimia se kede voketa phiku pete, mu thezie nunu kezipie ketuo pfhenei pete, sidi tuoi mi nu thewatuo. Nuo puo penuopie u tsüshüte, thepfunuomia puo pie u tsüshüte, kekuo puo buka gei tuo, mu puo za thopie mharhü kesi u ngou, kekuo Kepenuopfü, kechachie Puou, vitho Kedinuou chütuo. Puo sorkari krosi zhü zotuo, siro David kedibau gei, mu puo kedi rüvie nu vitho puo thela balie lho zo tsü la. Puoe kethotsa tsiu kemiatho se süu chüshü mu se balietuo, thieyawi nu vo kechachie ketso. Krodiko Jihova sürheiu thuo hau chüshütuo. A tsiedo ketho die phrüshüketuo, Luk thuthe 1 khusokhu 26 nunu 38. Luk thuthe 1 khusokhu 26 nunu 38. Puo tsü gei thupie kebau, Jisu kepenuo pesikeshü. Süsie khrü 6 khrü Ukepenuopfü thuo dielieu Gabriel ketsepie Galil kijü nu Nazaret ükecü rünau nu shü. Puo ketsepie phusepfü puo, David yiemia Josef ükecü mia puo ze kerituo kebapfü ki shü. Rü phuse süpfü za Maria. Puo süpfü ki vor di sie, Hare, thekhrie kepfüpfü, n neiliecie, Niepuu n ze tuote, si. Derei puo die süu sipie puo melou tutuoi di, die süu puotsa kedipuo üsiedie si lelie mo bata. Sitse teigei dielieu sie puo ki, Michie hiecie Maria, no Ukepenuopfü khriepfü bate mu. No nuonei pfülie di thepfunuomia puo penuolietuo, mu no puo za se Jisu tholietuo. Puo kezhamia puo chütuo, mu puo se Kerükriethou Nuou üdi kietuo. Mu Niepuu Ukepenuopfü thuo puo puou David kedibau khapie puo tsütuo. Siro puo kechachie Jakob kiu mho dituo, mu puo kedi puo thela chütalie lho zo. Sitse Maria sie teigei dielieu ki, A sü phusemiapfü puo zoluo, kikidi mha hau chülieta? Sitse teigei dielieu sie puo ki, Kemesa Ruopfüu n gei vortuo, mu Kerükriethou kekuo pie n sü pfülietuo. Süla penuolieketuoyo mesa zo, puo se Ukepenuopfü Nuou ütuo. Siro hare, n seyiemia Elizabeth, mia puo se nuo dzüpfü yakezapfü, puo tsa ze nu nuo neipfükelie tsie ha khrü 6 te. Kekreilamonyü Ukepenuopfü la zowe mhapuorei chüliekelho tuo mo. Süki Maria sie, Hare, a sü Niepuu kituopfü ze ru, n kepu kemhie a geinu chüliecie, sisü. Süsie teigei dielieu puo kinu tuota. Chüketso. Kenourhei ba di kecha chülietuo. Kerükrietho kemesa kerhei Puo Jihova, n kekhrie ngukemezhie, n theja puotei peteko nu phro mu za pie hieko tsükevorko la n za tsheyawe. Kepenuopfü, no hieko mhodzütsa hieko bu nu, hieko nei seketuo tei rei se vor, hieko mhodzü nu se vorkezhüko la rei kethezie khapie n tsüshüyawe. Kepenuopfü, no hieko n rüsuo mhatho sedekelie nu, no hieko ze ba di japie hieko tsüshükeba la n thezieya. Kepenuopfü, hieko bu nu n theziekecü nu se di, bavüdo hau hanu rei ler kese kengulie di n rüsuokebako la n za tsheyawe. A Niepuu, hieko n kethezie tsa lako putuo liro hieko pu ketsi ketsolie kenjü zowe. Derei no japie hieko tsüsikebako la hieko n za tsheya. N za bu zapuzayie thetshe therhu pfüsi bakelieu chüliecie. Hieko bu rei Niepuu, no japie hieko ketsüko rükra di, n za tshe mu, n za pu kerükrie mu, siro n thezie bakelie mhasi theja nunyü pie hieko tsüshücie. Hieko bu n za tshe di mha kehoupuo kechü nu rei chü khriethuokeliemia chüliecie. Kepenuopfü, hieko bavüdo hau hanu n rüsuo nu ler kekrothokelie kemhie di, hieko puorhi kekreikecü rüsuo se di n mhodzü nu ler we. No hieko nu kesiu, a Niepuu, no hieko nuko lielie di, no japie hieko mia puopuo kecü tsü mu no hieko rüsuoko bu n mhodzü nu lielie kesü chükelie chüliecie. No tsiedo bavüdo hau hanu n themia huo pethoshü di hieko bu nu sier hieko mhodzü nu puorhi kekreikecü nu, Niepuu n za pu chüshütie. No uko dodzü se vor hieko mhodzü nu sükebako la hieko n za tshe. No uko geinu zayie chükelieu chüliecie. Uko mia puopuo kecü kelhou rei khapie n pele, n kekuo dzie nu n pele shüwe. No uko se di, Niepuu hieko n rüsuo nu lerkelie pete hü kesashükelie chücie. Hieko nu dodzü kesa pie n krus phi nu shüshükelie theja pie hieko tsücie. Kepenuopfü no hieko puotei peteko nu, Niepuu n la nu hieko neiketuo, hieko thie n ki nunu mha kehoupuorei chü khriekelie rüsuo se di n mhodzü nu ler mu, no hieko rüsuo süko sü lielie di japie hieko tsücie. No hieko nu kesiu zo, no hieko nu kese shü di, Niepuu hieko nu süsü n penuo ba ro, hieko nu ketho chü di hieko n mhodzü nu n rüsuo liro, no sükemhie di japie hieko mia puopuo kecü tsüshü mu, hieko rüsuo hauha bu nu n mhodzü nu lielie kesü chüliecie. Kepenuopfü hieko bavüdo hau hanu keze di n rüsuo mhatho puorhi kekreikecü chü di, Niepuu n za tshe mu, Niepuu süko geinu hieko nu tesüpie n penuo vorkelie tei puo chütuo mu, no a Niepuu n kehou tashü kethamia shierei, n ketho kerhei die phrüshüketuomia shierei, n ketse tsali chüshüketuomia shierei, siro Kepenuopfü n die puo ma kereko, no pie u dodzükeshü, se vor di hieko ze kezha mu hieko hü ze, hieko chatha ze, n medo nu vortuo di, u kese se vorkeba hieko pastor Sürhovinuo rei se di n za chü pezhaliecie, no n thuo puo me puo tie, puo pfhe puo dieko kekhalie di, Niepuu no n thuo süko geinu hieko mia puopuo kecü rüchü kesashü di hieko rüsuo hauha bu nu n mhodzü nu lielie kesü chükelie chücie di, hieko sede nu thela ketso khapie n kekuo dzie nu n pele kesashü di, kelakelie Niepuu Jisu za nu mha hako chashüwe. Amen. Kikidi a puo khrie pfülie shü mu, puo ketsi kevi we zha zalie. A rei khunhie kemesako ze di, kechachie puo ze lhoutatuo. Teisozha voketako le la shü ru, a kide Niepuu nei mo chü. A kelhou hau se kesuo cha nu tuo si, ngukemezhie nu a rashü. Kikidi a puo khrie pfülie shü mu, puo ketsi kevi we zha zalie. A rei khunhie kemesako ze di, kechachie puo ze lhoutatuo. Jihova kijü hau khriethor zocü la, puo nuopfü liu khashüshie. Pelekelieko kajüta mo di, kechachie kerhei ngutuo shie. Kikidi a puo khrie pfülie shü mu, puo ketsi kevi we zha zalie. A rei khunhie kemesako ze di, kechachie puo ze lhoutatuo. Zapu tsüko geinu Kepenuopfü japie uko pete tsü thienyü. Tsie mechü keze di ketho die kether di phrüketuo Isaia 7:10 nunu 25. Isaia 7:10 nunu 25. Ngulieta ro a phrürie shütuo. Isaiae Immanuel dze kepu. Jihovae Ahaz ki pu la di sie, Derei Ahaz-e pu di, A chalie lho, mu a Jihova kedolie lho, si. Süla Niepuu puo thuo zasi puo pie nie tsütuo. Harie, rümiapfü puoe nunei pfütuote, mu thepfunuomia puo penuoshütuo, mu puo za tho pie Immanuel chütuo. Kekreilamonyü u nuoyoe kesuou melie mu keviu kedasilie kemo nu, noe preikeba kedinie kijü ruotatuo. Sünhie Jihovae Ijipt nu kerüboko nu keba teizieko mu Asiria kijü nu keba mephiko la mesüshütuo. Sünhie Jihovae Asiria kidiu ze di, kerü lutsakhie nu tsüpfü niekelieu pie u tsütha, tsiu u phimia thiewatuo, mu sü u tiemia rei thie juwatuo. Mu sükoe thunyüdzü khaphikeshü la, puo dohi tsütuo, kijüu nu n thiepie keba kehoupuorei thunyüdzü khie mu mephijü tsütuo. Mia puo the mu the ciepie di sünu vortuo, kijü pete huphienuo mu zühunhuo chütaketuo la, siro kijü pie cie kecü kijükhru peteko nu huphienuo mu zühu keprei la nie u puotatuotuo. Sidi therei bu tuo mu tekuo bu kedekecü kijü chütatuo. Tieteiu nu Niepuu za nu mha khashütuo di sekevorko kengulietatuo, deaconpfüko bu chalie chüshütuo. Mha kengukelieko, uko deacon Bisethie merü bu se di Niepuu thezie shütuo. Kecha chülietuo. Kekhrie Kepenuopfü, a Niepuu Jihova, n pezie we puotei kevi hako la. Hieko bu n thezie, n za tsheliekevi tei ngukelieko la n pezieya. Tsiedo hieko vor n rüsuokecü nu, n geinu ngukelie no mhaphruo mhaza khapie hieko kecü, hakoha se di hieko bu n rüsuo, n thezie kezhüko la n pezie we. N pfhe n die rünyü di hieko chatha kezhüko la rei n pezie we. U nei sie di khakeshüko mhorei no jashücie, hieko bu hakoha se n theja nu n zapu chü di, zayie nu lhoucie. Kengukeshü pete mhorei jashücie, hakoha pete khapie n peleshü di, Jisu Khrista hieko kelakelieu za nu, Puo Jihova n ki a mezhie meloshüwe. Amen. Tsie teiu nu kepethapfü Viphretuonuo Sorhie, Associate Pastor bu sier di kepesikecü tei puo selietuo. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se pete kelhou shüyawe. Kemesa kiya chükelie, Rüdezha Thenie nhie, Eno Thejangulie mu Eno Li Avinuo Kesiezie unie kemesa kiya chülie, u kehou za nu kenei se unie pesishüya, siro nie vor ba liro, nie pezie rei va puo sie thashücie. Kie pekhro ki bate. Nie pezie. Kemesa kiya chütuo keba, Mhasibilie, Eno Li Neipievonuo mu Eno Vizo Sachü unie nuou, mu Eli Sedevinuo, Rüdezha 11 nhie, keba 11 ki Mima Baptist kehou nunu kemesa kiya chütuo zhie, kecha nu zhapu mhathoko la cha bacie, siro chüliekevimia vo di kepekro mu japie unie tsünu di kikru kitsa kekieshüya. Kesie, u kehou pede tsüphrü chükevor, late Kekhrieyienuo Kire, Rüdezha Thenie nhie Niepuu dzie nu rülite, kecha nu thenou suokeba kikru va rükra bacie. Krüde kehou, kehouketuo se di kekhro lashüya, Rüdezha 11 khise keba 10. Thepfuko krotho, Rüdezha 10 zü keba 5 ki pethu Christmas kehoutuoya, tsüphrü pete bu vor di kepekrocie di kekieshüya, thepfuko krotho pethu Christmas, Rüdezha 10 keba 5. Nhicuko krotho pre-Christmas, Rüdezha 14 nhie khise keba 11 ki phi di uko leshükiu Khedi Baptist Higher Secondary School nunu batuoya, nhicuko pete bu vor kepekro nu di kekieshüya. Siro Rüdezha 15 nhie pie, ciethie la nhicuko krotho kehou thelau chütuo, mu hadu attendance award rei khashütuo kecü se di pesishüya. Thenuko krotho, Rüdezha 12 keba 3 ki pethu Christmas chütuo zhie, thenumia tsüphrü pete bu vor di kepekrocie di se kekieshüya. Pesocha Baptist thenuko krotho Huzhava 42-u, Rüdezha 14 mu 15 ki Tuophema Basa Baptist kehou nunu kehoutuoya. Kehou tei hau nu thenumia tsüphrü pete bu vo mia ze kepekro di theja ngucie di kekieshüya. Siro chülieketuomia, Rüdezha 12 zü, uko thenuko kehou teiu nu thezapie thepie kepfüko tsücie di se kepesishüya. Thie u khriesarümia 100 kezie kho Kisama Hornbill Festival kerüsuo kehou nu ketshe nu zhapu chüzhie, Eno Khriephrütuolie Sekhose, Fellowship Chaplain mu Eno Khriezosielie Belho, Assistant Pastor, unie uko ze kho di zhapu chüzhie, kecha nu zhapu mhathoko la cha bacie. Vorketuo za kecha kehou nu, kenei tei u mhodzü vorkezhü Christmas mu teicie kesau la keze di kecha chütuoya, kehou tei keba pengou kepelemiako bu vor kepekrocie di kekieshüzhie. Vorkezhüu Niepuu zhadu, Eno Kezaketuo Belho, Associate Pastor, Niepuu die se kezashütuo, kecha chü ba mu kepelemiako pete bu vor kerüsuo nu kepekrocie di kekieshüya, pete pezie. Kepethapfü pezie we, tsie zapu tsali puo, die zu zanuoko tho kinu rünyülie, mu süsie tsiedo Niepuu die se di uko pethashüketuo, kepethapfü Sorhovinuo Mepfo, Associate Pastor bu sier puotei se lalietuo. Jisu Khrista, uko pete rhakelieu za nu kenei se di, Niepuu kerüsuo nu kepekro keba pete kelushüya. Siro tsiedo zapu chüliekevi tei ngukelie hau la Kepenuopfü pezie mu Niepuu zapu le pezha thawe. Kepenuopfü kekhrie nu uko bu teicie puo nguliete. Teicie puo pie u ketsü nu, Kepenuopfü uko gei tsi vi keshü, puo kekhrie, puo kezhako la u nei phalie lho di uko mhodzütsa Christmas vorkezhü hau ze kesezhie kecü pelewe. Kijü nu lhoukeba sü, mhakro puo nu u nou tsopfhükecü, u nou tsi tsolie moketa, nousuo thepie kere rei ze kese mu pfüthe vorzhie we. Derei hako pete nu, Ukepenuopfü, uko ya se tuokecü, uko rüguo mu uko ze tuokecü, uko bu puo pele tsapfütuo morosuokecü, puorhi kekreikecü nunu, uko chatha mu uko rüguo vor puotei hau tso we. U kelhou nu uko teisonhie lhoukezhü nu, Niepuu la motuo liro a kimhie di sü pfülieta, thepie sü kimhie di a chülieta, Ukepenuopfü a khruoshü motuo liro a kimhie di sü thepie sü pfü morei mhatho hau chülietuo shi ha kecü. Themia leshü liro chülie reta, derei Ukepenuopfü la nu chüliekecü rei zhapu batuo. Ketholeshü nu uko phrü vokecü, sietsenu Ukepenuopfü tei mu kijü chükeshü, themia kele kemedo nunu leshütuo liro, kimhie di haikecü puo chülieta, Keriekitho 1:12 nu, sietsenu Ukepenuopfü tei mu kijü chüshü, kijüu methuo mu puorhi jü, siro kezithuo kesuko zepfü ba idi pushü. Ukepenuopfü zi bukecü mhapuorei bakemo nunu tei mu kijü chüshü, sünu ketuo pete chüshü, mu uko mia puopuo kecü chü mu rhei phreshü. Niepuu die phrü vokecü nu, Ukepenuopfü attributesko phrüya. Puoe Ukepenuopfü haikecü puo le kecü puo dze phrüya. Mu sünu pukecü, Ukepenuopfü puotei pete nu u ze tuoyakecü puoe omnipresent. Süsie puoe mha pete kesiu omniscient. Morei puoe rüdi rüliyakemo immutable. Morei puoe puo kekuoe puo thela jü. Mu puoe chülie kelho, chülie kere, puorei puo gei tuo mokecü omnipotent. Haidi hako zo kemo, Ukepenuopfü haile kecü kekra phrüya. Ukepenuopfü puo kekuo, puo kezha sükoe themia kekhrie mu ngukemezhie geinu sü thapie uko kieshü. Puo mhatho pete donu themia pie puo kekhrietho chü, themia pie puo keneitho chü, mu kechachie kepero tuo nyükecü sü pie puo nou le puo mharhü kemeyietho chü. Derei themia kephouma la nu krüketa, Keriekitho thuthe 3 nu ngukelie, themia krüketa sie, Kepenuopfü themia ze di kepero nyü di puo mharhü chükeshü chülie mote. Süe kechachie themia mu süe kephoumae Ukepenuopfü kekhrieu nunu uko chükhowaketa ngulie. Isaia 55:9-2 nu, derei nie kejo kemuko thuo nie mu nie Kepenuopfü donu cakha puo chüte, mu nie kephouma bu nie geinu puo zie yawa di puo bu nie pfhe si mote idi pushü. Kephouma la nu Ukepenuopfü mu u donu chükhowate. Derei Kepenuopfü sü se di puo thela chüwa mo. Puoe puo mharhü kezha, puo mharhü kevi puo ba. Mu sü geinu kephouma Ukepenuopfü mu themia donu chükhotuokecü hau chü kemezhü lalietuo di puoe puo mharhü puo rhülie. Puo mharhü sü Jisu Khrista geinu chütsi vorkecü ngulie. Kinhü Ketholeshü Keweu nu phrükeshü nu rei phrüshü, nuo puo pie uko tsütuokecü, mu sü geinu uko bu Ukepenuopfü ze kezevi lalietuo keba hau Christmas teiu nu hau chütsi vorkecü ngulie. Dieliekevi leshü Mathi mu Luk nu, Jisu kepenuo dzeko thumenuo pie ba di uko puotei haikecü vorkecü nu phrü mu kepu di u kepele hau chü kesakelie tei chüya. Luk thuthe 1 nu, uko Luk thuthe 1 nu phrü vo liro, pesikeshü kenie ngulie, mu kenie sünie liro Johan mia dzülu kepfüu penuo vorketuo pesikeshü mu kenieu liro Jisu penuo vorketuo pesikeshü kenie ngulieya. Luk thuthe 1 khuso 5 nunu 25, Johan mia dzülu kepfüu penuo vorkecü dze thupie ba. Puo krünie Zakaria mu Elizabeth unie phichüte. Unie kenienie rei Ukepenuopfü mhodzü nu miatho, tsiu Niepuu zhoko mu diekhakeshüko pete ze tsilieyakezhamia phre idi unie dze pu. Derei unie unie nuodzü, kekreilamonyü Elizabeth ha nuodzüpfü puo, siro unie kenienie rei tsaphita zhükecü la idi pushü. Unie Ukepenuopfü khriepfü, Ukepenuopfü medoko pete chü, derei kijü nu unie nuodzükecü la, unie nu tsopfhü tuokecü Zakaria mu Elizabeth unie dze ngulie. Zakaria we hateiki puoe zievomia puo chü ba, zievomia chükeba nu teicie puo nu va kenie duo ba do puo la le rüsuo chüliekevi puotei ngulieya si. Mu hateiu nu Zakaria kro we kro chüpie, le di rüsuoki nu rüsuo mhathoko chüketuo la kro 24 chüpie baya, Seyie Dze Kerieu 24:7 nunu 18 ki ngulietuo. Mu sünu puotei haki Zakaria kro we le rüsuo chüketuo la uko mese vor. Mu Zakaria we uko themia keda vokecü nu, Zakaria bu kethengu theketuo la puo kedalie. Mu puo le rüsuoki nunu mhatho süko chü ba, puo zeko par kitie kecha chü ba. Hateiki Niepuu dielieu we vor di Zakaria ze kese, sidi puo bu nuo puo ngulietuo kecü pu. Derei puoe phichüketa la puo sü pele mota. Puo sü pele mokecü ki, Ukepenuopfü puoteigei dielieu puo ki pukecü, no mha chü vorketuoko pele mokecü la, mhatho hau chütsilie kemochie, n bu nu di pulie motaketuo, puo me khawaketuo khuso 20 nu ngulie. Mu sümhie di, teigei dielieu Gabriel dielie se vorkeshü, pukeshü sü chütsi vor kemochie, Zakaria we di pulie moketa uko Niepuu die nu ngulie. Puoe Ukepenuopfü puo chathakeshü, puo nuou za thopie Johan chü nu di pukeshü, puoe thela nu Elizabeth nuo penuokelie ki, puo za thopie ukoe kinukoe puo za thopie Zakaria chütuo di pu. Derei puoe Ukepenuopfü dielieu puo ki pukeshü kemhie di, Johan chütuo kecü sü puo medolie, mu puo medokelie sie puo di pulie, mu sügeinu puo Ukepenuopfü kezha pukeshü ngulie. Hamhie di khuso 26 nunu 38 nu parliro, Jisu Khrista penuo vorkecü dielie kenieu Gabriel bu se vor di pesikeshü kenieu ngulie. Hateiki Elizabeth we khrü sorou nuonyi pfü baketa ngulie. Mu puo si ba südonu teigei dielieu Gabriel we Ukepenuopfü die se di Maria kecüpfü puo ki vor. Maria hapfü we Galil nu Nazareth kecü thechü puo nu lhouya. Uko Nazareth dze sikecü, Nazareth we thechü kecü puo, Rommia bu puo penyü se tuokecü seyie puo, thechüyo puo. Mu hageinu mha kevi kikecü puo parta kecü Johan 1:46 nu rei thupie tuo. Derei Ukepenuopfü puo mharhü krei, puo mharhü zhakecü, puoe vor thechü haikecü puo nu rümiapfü puo kedalie, sidi süpfü bu Jisu Khrista uko pete Messiah chütuo di vorketuo, penuolietuo kecü dielie se vor di kepushü. Maria we thenu mesakecü puoe phusemiapfü puo, Mu puo puothuo puo rei se a sü phusemiapfü puo zo ikecü khuso 34 nu puothuo puo pushü. Ibrimia die nu Alma kecü hau liro, thenumia medzü keba mu phusemiako se Alma idi die nu, sü nunu se, mu uko Jihova Khedi Die nu rei, sü thupie ba. Hamhie di thenu hapfü se Maria rei pupie Alma kecü hau nunu puo pu, puoe thenu kemedzüpfü puo, mu puoe rü phusemiapfü puo. Puo bu Josef ze kerei tuo di unie keva khapie tuote. Teigei dielieu we vor di puo kelukeshü ki, puo se thekhrie kepfüpfü, n neiliecie, Niepuu n ze tuote, idi pushü. Puo hau sishü mu metha, puo melou tututa kecü puo dze pushü. Puoe puo melou tutu keta ki, teigei dielieu we puo ki pu di, no michieta hiecie, Ukepenuopfü n ze tuo zo, idi puo ki pushü. Puoe puo kiya chü moluo, puoe Josef ze di kerei tuo di unie keva khapie ba. Mu hateiki uko zho nu liro, keva khalieta liro, teicie puo thenupfüe puothuo puo puo kinu batuo. Sidi teicie puo sie, puo niepuu chütuo kebau we vor puo zelie di puo ze kinu votaya kecü pu. Derei unie keva khalieta, si ba di thepfu we puotei voketa chüta liro, thenupfü se samimiapfü puota kecü putaya si. Süla keva khakecü hau we, unie keze di thenu thepfu chü moluo, derei thephau we kiyamia mhie di batayakecü uko dze ngulie. Mu sümhie di thenupfü puo unie keze thenu thepfu chü moluo, süla puo bu Jisu nuo puo chütuo, pfo chütuo kecü, puo nuonyi pfülietuo kecü, puo hau sikeshü ki, puo puo ngotakecü Niepuu die nu ngulie. Teigei dielieu we puo ki pu di, no nuonyi pfülietuo di thepfunuomia puo penuolietuo, mu no puo za se Jisu tholietuo idi pushü. Puo za bu Jisu tuo di pushü, Jisu puotsa puo kelashütuo. Puo bu vor di themia kephouma la Ukepenuopfü mu themia donu keperolie moketa, cakha puo tuoketa hau chüwatuo di Jisu bu penuo kijü hanu vor. Teigei dielieu we Maria ki pusa di, Jisu penuolie liro puo hamhie tuo kecü mhaca kro puo puo ki pushü. Sümhie di uko vo Johan penuokecü dzeu nu rei thuthe 1 khuso 15 nunu 18 nu rei Johan we haituo kecü, puo lhou sier liro haituo kecü puo dzeko pushü. Mu sümhie di Jisu la rei pushü. Jisu penuo kijü hanu vor ro puo kezhamia puo chütuo, mu puo se kerükrietho nuou idi kietuo, idi pushü. Süsie puo, Niepuu Ukepenuopfü thuo, puo kediba, puo puou David kedibau khapie puo tsütuo idi pushü. Kediba hau, hateiki Judamiako we, kedipuo pfhe ba Rommiako dzie nunu uko sü phralieketuo la, lhourülieketuo la ukoe kedimia puo pfhe ba. Uko la liro Messiah hau vorkecü, Rommia dzie nunu uko sü phrashütuo nhie kecü sü le ba. Derei Ukepenuopfü hanu pukecü, puoe puothuo kedibau pie puo tsüshütuo kecü pu, Rommia kedibau mote, derei puo kediba kekrei puo pie puo tsütuo kecü pu. Puo kechachie Jakob kiu mho di tuo, süsie puo kedi puo thela chütalie lho. Kijü hanu kedi chükecü we puo thela ba, derei Ukepenuopfü kedi pukeba, kingdom pukeba sü we puo thela ba mo. Johan thuthe 18 khuso 36 nu rei sü ngulie. Puo kedi hau we kechachie, mu puo pelekeliemiako bu kechachie hau nu puo ze diketuo la puo vorkecü ngulie. Hako sikecü ki Maria we puo ngo, puo ngokecü sü we Messiah-u la puo ngo mo, derei puo bu sü, puo bu puo zuo chütuo kecü la puoe puothuo puo le pie puo mha. Mu a kimhie di silietuo ga, a sü phusemiapfü puo ze idi pushü. Teigei dielieu we puo die kelashü. Puo die kelashü di Kemesa Ruopfüu thuo chüshütuo, Mu Ukepenuopfü kekuo vor puo sü pfülietuo kecü, Ukepenuopfü kekuo thuo puo rüguo puo yashü zotuo kecü se di puo die kelashü. Mu puo nuo penuolieketuoyo we, Ukepenuopfü nuou mu kemesau tuo kecü, haidi Jisue kimhie tuo shi kecü puo dzeko pupie puo pfopfü chütuo keba Maria pekieshü. Süsie puo bu nu puo nu puo ngo keba sü mhatsa kekrei puo la liro, puo kinumia uko keze siezedzürie chükecü, Elizabeth rei puoe phichümiapfü puo te, derei puo tsa ze nu puoe nuonyi pfü ba mu puo khrü sorou nuonyi pfü batakecü dilie sü rei se puo ki pushü. Sidi Ler thuthe 37 nu, teigei dielieu Gabriel we hako pete pushüwa, sidi puo tuotatuo kecü ki, hako pete chülie rekecü u ngokecü rhi, derei Ukepenuopfü la zo we, mhapuorei chülie kelho tuo mo, idi hau se puo die kelashü. Süki Maria we, hare, a sü Niepuu kituopfü ze ru, n kepu kemhie a geinu chüliecie, idi puo puo khakerünuopie Ukepenuopfü mhodzü nu süshü, mu Ukepenuopfü puo se di mha kezha chükecü ngulie. Josef puo ze kerei tuo kebaue, kemiathomia puo, puo themia kevimia puo kecü la, puoe pekhre di puo kimia chütuo kebapfü khawatuo di le ba, süki puo mho geinu, puo bu nu puo khawa hiecie, puo nuonyi pfü kebayo Kemesa Ruopfüu geinu zo le kecü pushü, mu sümhie di unie keze di, kijü nu Khrista nuozuo mu puo puo chü di lhoushierkecü hanu ngulie. Thedze dielie kenie uko kepushüte. Dielie hanie we, Ukepenuopfü puo mharhü nyi tuo di se vor chükeshü puo mhatho. Derei hanie nu, thedze hanie nu kekreikecü rei ngulie. Zakaria mu Elizabeth unie ki vorkecü ki, nie nuo puo penuolietuo, thepfunuomia puo pie nie tsülietuo, nie kecha vor Ukepenuopfü tsote idi pushü. Puoca unie nuo dzükecü la unie Ukepenuopfü ki nuo puo chatuoketa, sü chüpie unie tsüshüketa zhapu puo. Derei Jisu penuo vorketuo hau we, cha ba di morei, Maria we cha bakecü sü mote. Derei Ukepenuopfü thuo puo mharhü chüpie Maria gei shü sidi puo bu Kemesa Ruopfü geinu nuonyi pfüliekecü hau ngulie. Süsie unie dzeko kepushü, Johan rei pu pezha phishü, Johan bu mia chathapie, mia kelapie, Niepuu Ukepenuopfü kitsa chütuo kecü puo mhatho pushü. Derei Jisu la pukeshüu we süki rükrie phi. Puo bu Ukepenuopfü nuo kerükrietho nuo chütuo kecü, puo kedi kechachie ba mu süu we Ukepenuopfü thuo pie puo tsükeshü. Hamhie di, unie bu puotei puo nu lhoushier, derei unie mhatho, unie theja, mu unie pelekeshü mhatho we krei. Ukepenuopfü mhapuorei chülie kere puo gei tuo mo we. Jisu Khrista penuo hanu vorkecü, themia zhorüli nunu, thenumiapfü puo mu thepfumia puo geinu penuo vortuo liro, puo mhapuorei krei mote, uko mhie tuota rei si mo, uko mhie tuotatuo. Derei puo penuo vorkecü hau we, u ngokecü miracle puo. Kekreilamonyü Ukepenuopfü thuo mhatho hau chüshü. Puo bu kijü nu thenumiapfü puo geinu penuo vor. Derei Jisu penuo vorkecü hau we Ukepenuopfü mharhü nu tuo. Ukepenuopfü puo nuo Jisu Khrista ketseshü, derei uko kepuyakezha kemhie di, Ukepenuopfü themia chü di lhou vorkecü, Jisu bu themia puo chü di lhou vor, mu puoe Ukepenuopfü nuo, mu puoe Ukepenuopfü zokecü, uko Niepuu die nu ngulie. Thie science we vi mha si vo di, nuo puo pelhoupie, nuopfü nu shü di pelhou shierketuo, mhatho kekreikecü science geinu mha kekra chülie ba. Themia, Ukepenuopfü thuo u chükeshü geinu rei, mha haikecü rei chülie ba liro, Ukepenuopfü hazie se chülie vi bakecü, uko Kepenuopfü süu we. Filipiko thuthe 2, khuso 6 mu 7 nu, puo Ukepenuopfü rhiu zo shierei, Ukepenuopfü ze kethede di puothuo puo la mhapuorei chü mo. Derei puothuo puo chü pedzülie, mia die mia rhei chüpfü themia mevi di penuolie, siro themia rhei chüpfü di puothuo puo chü kerünuolie, sidi kesia ketso rei die ze chü zo tha, krus se rei chü zo idi pushü. Puoe themia chü vor we, derei puoe Ukepenuopfü zo, puoe Ukepenuopfü ze kemhie, puoe Ukepenuopfü ze ketou di puo kijü hanu vor. Derei puo puo chü kerünuoshü, sidi kijü hanu themia chü vor di, puo puo medo chütsituo kecü chü di kijü hanu vor. Thie rüphusemiapfü puo geinu penuo vorkecü hau, mia kekra leshü, mia kekra medokeshü ki, hau ketho molie vi nhie, kimhie di hailie vi ta kecü, uko sikecü ketso mu mia ketso keba rei rünyüya. Derei Ukepenuopfü bu puo mharhüu nunu hai vor motuo liro, thie uko kelakelie, kechachie kerhei pie uko ketsü sü tuo motatuo. Puorei penuo vorwa mu sie mu, siata mu, cidi puo dzeu tsiketa zo. Derei Jisu Khrista penuo vorkecüu rei u ngokecü nu penuo vor, mu puo uko la chükeshü, mu puo se shierei, puo bu u ngokecü nunu Ukepenuopfü nuou chü di uko la siashü. Ukepenuopfü mharhü hau we, kerünuotho nunu sedeshü, puoe kedimia morei kekuomia mo, kekuomia keda mo. Derei puoe vor di thenunuomiapfü puo, rüphusepfü puo kedalie, sidi süpfü geinu Jisu Khrista bu penuo vor. Hako chütsi vorkelie Maria kelhou nu, puoe puo kepele mu puoe Ukepenuopfü die ze chükeshü. Ukepenuopfü mhodzü nu puo chü kerünuo di, a sü mhapuorei chülie lho, derei Ukepenuopfü la we kecü puo puo khashü, sidi Ukepenuopfü bu puo se di mha u ngokecü chülie lho nhie kecü mhatho hau chüshü. Uko kelhou nu rei, thie uko Khrista pelelieketa, nanyü kekra ba, derei ukoe Khrista peleliete. Khrista pelekelie hau we ukoe Jisu penuokelie, Kemesa Ruopfüu geinu puo penuo vorkecü uko sü rei pelete. Puo Jisu puo nuopfüliu ketseshü, puo bu uko la siashütuo di puo ketseshü, sü pelekeliemia kechachie kerhei ngulietuo kecü, uko sü pelelie sidi thie kechachie kerhei nu uko ya nyi phrekeliemia chüte we. Lhoushierkecü, u krünuo morei u dzüriemia sü mha pete chülie vi, mha kehoupuorei chülie vi kecü pele di lhoushier. Derei phichü shierkelie ki, themia zokecü mha kro puo chülie retaya, u krünuo shierei, u dzüriemia shierei, morei kekuomia shierei mha kro puo chülie re bakecü ngushü. Derei Gabriel pukeshü kemhie di, Ukepenuopfü la we mhapuorei chülie kelho ba mo, mu thie Christmas dzeu rei Ukepenuopfü dze mu puo chülie kelho chükeshü dzeu we. Ketholeshü Keweu nu rei uko thedze hamhiekecü ngulie. Abraham mu Sara unie teicie, unie phichü parta, Ukepenuopfü Abraham geinu seyie kezha puo khashütuo di pushü, derei sü chülie mo vor. Ukepenuopfü Abraham ki pu di, Sara bu thepfumia puo ngulietuo di pushü. A thecie hateiki la vortuo ho kecü pushü mu süteiki, Sara bu thepfunuomia puo penuolietuo kecü pushü. Abraham Sara ki pukeshü ki puoe puo dzü kerüchü di puoe nyüta kecü Kethodie nu pu. Derei sü chü vorkelie, Keriekitho 18:14 nu, Jihova la mhachülie kere huo nyi me, puotei chiekeshü nu a n ki la vortuo, bayie teiu nu Sara thepfunuomia puo ngulietuo idi pushü. Mu sümhie di Ukepenuopfü puo die pukeshü sü chüshü di Isak penuoliekecü uko ngulie. Jeremia leshü nu rei hamhiekecü puo sa ngulietuo. Babilonmia vor di Jerusalem nu, Jerusalem thechü hau hulie, uko pekawatuo ba. Derei Jihovae Jeremia ki, a nieko ze la vorshütuo, nieko nieko rüna pie sie lashütuo kecü puoe puo die nu pushü. Mu puo puo die phrakeshü sü mvü kemetikecü la, Jeremia bu vo puo nyieu lie puo khrüliecie idi pushü. Mu sü geinu themia bu zaru chüpie baliecie idi pushü. Puoe sü chülie. Derei puo Ukepenuopfü ki pu di, He Niepuu Jihova, noe n kekuo kezha geinu n bu hashü di, teiko mu kijü chüshücie, siro n la mhapuorei chüliekelho tuo mo, idi puo hau se Ukepenuopfü ki pushü. Ukepenuopfü puo die kela di, Hare, ae Jihova, u chü chükepfü pete Kepenuopfü, a mhachülie kere huo ba me, idi se Jeremia die kelashü. Mu sümhie di puoe Babilon nu kedie chüketuoko rei uko ze la vor uko rüna nu shüshü, mu Jerusalem nadiu khruohi lakeshü uko Niepuu die nu ngulie. Christmas dze pukecü, Ukepenuopfü thie uko la chüshütuo kezhü mha kekra ba. N kelhou nu, a kelhou nu, Ukepenuopfü la motuo liro ikecü mha kekra ba. Tsiedo Niepuu zapu tei hanu, kelhou zapu, u kelhou nu mu u kikru nu bakecü puorei sa se kezashünyü. A kinumia hetuo puo dze puya, mu puo pukecü a puo ki hau permission ketsoliete hau puketuo la, mu puorei Niepuu zapu we idi pu ba. Puo sikecümia puo Ukepenuopfü motuo liro idi puo sikecümia puo puya. Puo ca puo khrie nu puoe kesuotho nu tuokecümia puo kecü puo dze pu. Puo siketuomia tsiedo puo ze kese liro, no kimhie di hailieta kecü sü puya. Mu puo pukecü, Ukepenuopfü ngukemezhie zhapu ro a le kecü puo se di mia die kela baya. Puo dzeko rünyü ba di, Niepuu mo sie mia puorei haimhiekecümia chü kedilie lhole kecü dze puo dze rünyü di si baya. Dieliekeviu we uko la sü we. Mia puo suo tsituokecü, tecu tsituokecü, themia puo meho di puo u kemerü ba moketa. Mhapuorei chülie lhote, vite kecü, puo kikru, puo siezedzürie thuo rei puo give up chüwakecü, puo kelhoue sikecü kelhou puo. Derei Jisu Khrista la nu puo rüdilie, Niepuu we u kehou puo khrie di puo bu rei Niepuu zhapu chü vor. Puo pukecü, a kelhou sü saved by grace, ngukemezhie nunu kelakelie idi puyakecü, a sü testimony le ikecü puo pu di, hieko keze di Niepuu theziekecü teiko nu rei sü pu di Niepuu thezie baya. Ukepenuopfü Christmas chü di hanu vorkecü, hau we uko la hai di vor bakecü nko rükrashükhe. N kelhou nu haimhiekecü huo tuo mo kishi, morei haki rei rekecü huo tuo mo kishi, mhapuorei chülie kenjüte, mhapuorei chülie lhote we idi pu ba mo kishi, Christmas kenei sü we, Niepuu chüliekelho chülietuo di vorkecü la, uko bu thie uko nu rü di kepelemia puo chü ba we. Di siro süko pu bakecü ki, we menguyakezha pete ngulie vi me, we merü tuoyakecü, chakecü pete ngulie vi me, sidi ketso parlie vi. Niepuu la we sü si la mote. Niepuu we u pfhe rünyü tuo, derei u la keviu si bakecü la puo sü chüpie u tsüshüya. Kecha chü mengu keba kro puo chülie motaya zo. We mengu keba kro puo ngu rei lie motaya zo, derei Khrista süko la puo thela chüta mo, puoe japie uko tsüyakezha sü ngulie we. Uko Niepuu mengu, Niepuu medo pfhü di thie puo mhodzü nu vor ba. A kelhou nu chüshülie keviu, n kelhou nu chüshülie vi ba. Uko Kepenuopfü impossible-u chüpie possible chüshüyakezha Kepenuopfü. Puo penuo kijü hanu vorkecü rei u ngo. Themia puo, mia puo, kerheiro puo, thenu thepfu sa mo di, kimhie di penuo vorlietakecü, uko leshü liro u mha zo, sü chülie kenjü. Derei Khrista, derei Ukepenuopfü la we, sü chülie vi bakecü ngulie. Kekhrie kepelemiako, Niepuu vorketuo, penuo teipfü bate, puo nuou ketsekeshü, teicie 7 voketa ki puo nuou ketsekeshü, thie uko sü pele di uko kemerü nyi tuote. Uko pete nguketuo, uko pfüthe voketuo, Jisu Khrista bu la vor di uko zeketuo tei puo ba. Uko mia puopuo kecü, thie u kemerü jütuota shierei, Khrista geinu u kemerü nyilie khe. Kezei nu ketuoko kezie puo ngulieta di pushü, Christmas la n kelhou zei tuo me, n kelhou zei tuo me, Christmas, Jisu Khrista penuo vorkecü, hau la uko kezie puo ngulieta kecü rükrashü khe. U kemerü jütuo ru, Khrista la u kemerü nyiliete. U siedze jütuo ru, nko pete bu u siedze nyiliete we. Christmas tei hau ze di, kenei nune, chü kedikelie, kelakelie kenei, Emmanuel chü di puotei pete nu uko zeketuo, Kepenuopfüu bu uko ze di uko pete chü kesa pie, puo mhodzü nu shü ba di, puotei kemeyie u mhodzü tsa vorkezhüu tsokelie chü phre thenyü, Niepuu dieko la Niepuu pezie we. Niepuu zapu tsüko la, Ukepenuopfü pezie mu, kepethapfü rei pezie we. Chü kemezhü sülakeshü, krüde kehou vorkezhü zha 13, rüde zha 13, puotei khise keba 10, hauha se di kekho lashüya. Tsie mia kra pfhe zapu keze di chüketuo, tsali khu 273, tsali krütanie bu la sier uko ta lashütuo. Puo rhei kekreikecü nu vor di zapu chükeshü pete pezie we, Kepenuopfü tsü geinu japie uko pete tsüsashü thienyü, keze di thekha nu mechü kecha süsü chülietuo, keze di kecha chülietuo khe. Hieko pete, pethe pelhou sü mu rüguo ze tuoyakezha, Kekhrie kemesa kerhei Kepenuopfü Apuo Jihova, n pezie mu n za tsheya we no puotei pete nu n theja keviko rupie hieko tsüyakezhako la, hieko kethezie pie n tsüya we. Apuo Jihova, no tsiedo teisozha hau ha rei pie hieko tsü, sidi hieko bu la ler n rüsuolie, n zapu chükelie, hako ha peteko la hieko kethezie pie n tsüya we. No hieko ze ba di, japie hieko kecüko la, hieko nei di n za tsheya we. Teicie puo pie hieko tsü, a Niepuu, hieko bu hieko mhatho mhachüko chü zo vor. Teicie thekhrü thela hauha tsokelie la rei hieko nei di n za tsheya we. Hako ha geinu no zayie chükelie chücie. Kerükrie Puo, hieko lhou vorkecüko nu mha huo nu n zapu chülie liro no sütsü gei japie hieko tsü. Hieko mha huo nu morei mha huo nu a Niepuu hieko n thepesuowakecü tei rei nyi we, no ngumezhie di hieko ketso ba pie hieko tsücie. Tsiedo no ler di hieko khruoshüte, hako ha la hieko kethezie pie n tsüya. Kepethapfü geinu no hieko rüchüshükecü, hieko bu rükra kesashücie. Hieko ngukemezhie nunu rübei kelalie vi zokecü, hieko bu rükra kesashücie. A Niepuu, hieko kevi kekuo, hieko mhasi nunu lielhokecü, derei ngukemezhie, kekhrie, Khrista theja sü geinu zotuokecü hieko bu süsü rükra kesa di n thezie keliemia chü phrecie. Tsiedo no bavüdo hanu hieko ze ba di japie hieko tsükeshüko la hieko kethezie pie n tsüya we. No sütsü gei hieko mia puopuo kecü kelhou geinu n za bu zayie chükelie chücie. Tsiu siro a Niepuu, no tsiedo bavüdo hanu hieko khruokeshü tuoi, hieko bu n theja se di lhoukeshü nu menuo di lhou sashülieketuo. Tsiu kenei Christmas hieko mhodzü ki vorzhükecü tuoi, a Niepuu hieko bu hieko kepele nu shierei, kelhou nu shierei, hieko ketso kemhie pie medo nu thalieketuo no ngumezhie di hieko khruocie. Tsiedo bavüdo hanu hieko ze ba di, japie hieko kecüko la kethezie pie n tsüya. Kekho ketse se cha hieko tetsera la pratuo, kehoura puo vo rei, Jisu Khrista ngukemezhie kekhrieu bu hieko ze tuolie nu Khrista za nu chashüya we. Amen.